Pembuatan langgar perbaikan di Kampung Simpang Rumbia. Membikin langgar, memasang kasibut. Mas, cara pemasangannya? Ya, Hari ini masang apa? hari ini ya kira-kira masang kasibut. Kasibut ya. Berapa lama kira-kira nih baru selesainya nih? Ya diperkirakan 1 minggu lagi. Aduh, 1 minggu. Ya, di sini ada Mas Paloy. Halo Mas Paloy. Ya, betul. Lagi apa nih? Lagi merakit. Oh, merakit. Ya. Rakit apa nih? Ngedempol kasibut yang pecah. Oh iya.